Na ulutaga ena yakavi edaidai, ena dua na vakasama lekaleka na tuberi keda kina ena yakavi nikua. Na noda kilai keda vinaka e matata kina na itavi eda qarava. Na noda kilai keda vinaka e matata kina na itavi eda qarava. Na lesoni e rogo tiko vei keda edaidai, eda kila ni lesoni oya e vola tale tiko ga o Aisea. Me vaka e koto na noda ivola, vola vakarau ni noda lotu ena siga edaidai. Vola tale tiko ga o Aisea na kena wase 6, mai na imatai kei na ikatolu ni tikina. Ena lesoni e rogo vei keda, e wilika o Jisu ena gauna e curu kina ki na valenisoro. Taura na ivola, a qai cereka o koya na vanua e koto kina na ivola i Aisea, na parofita, ka yalataki tiko kina na Mesaia. Sa tu vei au na Yalo i Jiova, sa lumuti au ko koya meu vunautaka na itukutuku vinaka. Da kila ni lesoni oqo se na tiki ni Vola Tabu oqo a tukuna tale tiko ga o Aisea, me vaka au sa kaya oti tiko. Ia ni da raica na iVola Tabu, ni da raica na Kalou, na Kalou oqo na Kalou e vakaituvatuva na nona cakacaka. Very orderly na nona cakacaka. Kevaka eda rai ki na iVola Tabu makawa ena ivakatekivu, na nona bulia na vuravura, na veika e vakayacora ena veisiga yadua, me yacova ni bulia na tamata ka vakatikora ena were, ka vosa vakalougatataka. Ia, bera oya, ena imatai ni Vakatekivu, ena kena imatai ni wase, na tikina e 26, koto kina na nona vosa ni veibuli: Tou ia, tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou ka me veiucui kei kedatou. Ia na ilesilesi e lesia vei keda na Kalou ena nona bulia na tamata kei na vuravura, meda itovo vata kei koya ka veiucui vata kei koya. Dina ni sa mai yali na veiucui oya, me vaka eda kila na kena mai rau temaki na vuda, rau vakayalia kina na irairai ka vinakata na Kalou. Ia e sega ni yali na nona ituvatuva na Kalou kei na nona lomani keda kei na nona vosoti keda. Sa koto kina na nona ituvatuva me na tala mai na Luvena i vuravura me mai sereki keda mai na ivalavala ca, me vakabulai keda, meda galala, meda lako tani mai na cudru ni Kalou. Na lesoni ena mataka edaidai: Sa tu vei au na Yalo i Jiova. Sa tu vei au na Yalo i Jiova. Ni sa cava? Ni sa lumuti au ko koya. Na Kalou na nona ituvatuva e lako voli mai, meda raica mai na iVola Tabu makawa ki na iVola Tabu vou. Sega ni guilecavi keda na tamata ni koto na nona inaki meda vakabulai. Ni sa lomani ira vaqo na kai vuravura na Kalou, e solia kina na Luvena e dua bau ga ka vakatubura, mera kakua ni rusa ko ira yadua era vakabauti koya, mera rawata ga na bula tawamudu. Ia ni da raica na lesoni oqo, kevaka eda rai ki na tikina e 21, sa qai kaya vei ira ko koya: Ena siga oqo sa vakayacori e daligamudou na iVola Tabu. Oqo na ka a parofisaitaki mai. Ia oqo na ka a parofisaitaki me baleta na Mesaia. Sa qai kaya na Gone Turaga o Jisu: E siga nikua sa vakayacori vei kemudou na iVola Tabu. Koya na ka a yalataki mai ni sa i koya oqo na Mesaia. E lako mai ki vuravura me mai sereki keda. Kalou vakaituvatuva na Kalou oqo. Sega ni biuta tu ga na ka me sega tu ni vakaituvatuva. E Kalou vakaituvatuva. Na ka e tuvalaka mai me baleti keda na tamata. Kevaka eda raica na ka e lewa, siga kei na bogi, meda cegu, meda moce, meda cakacaka, na veika e tuvalaka ki na noda bula, eda raica ni sega ni tuvani tu vakaca na veika e vakatuvara. Ia, na nona solia mai na Luvena o Jisu, me vaka eda rogoca tiko edaidai, sa tu vei au na Yalo i Jiova. E kila na Gone Turaga o Jisu na ka e lako mai lomalagi. Sa tu vei au na Yalo i Jiova, na Yalo ni Kalou sa curumi koya, sa vakasinaiti koya me vakarautaki ki na dua na ituvatuva, se ni me vakarautaki ki na dua na cakacaka sa tuvalaka oti tu mai na Kalou. Matata vakavinaka na nona ituvatuva na Kalou ena vuku ni Luvena o Jisu Karisito. Kevaka eda rai ki na tekivu ni wase ni vola oqo, na ka e yaco, e vakasinaiti na Gone Turaga o Jisu ni oti mai na nona papitaiso, vakasinaiti ena Yalo Tabu, kau vakatikitiki me laki tiko ena veikau, vakarautaki koya ki na dua na ilakolako e kacivi kina mai vua na Kalou na Tamana, me mai veisereki, tiko taudua ena nona tiko vakanomodi, me kerea tiko na kaukauwa, lako vata kei koya na kaukauwa ni Yalo Tabu, na masu, na lolo, na wiliki ni vosa ni Kalou. Eda kila ni oti oya, a qai mai temaki koya na tevoro. Ia na cava? A qai vakacemuri tani kina na tevoro ya na vosa ga ni Kalou. Kena ibalebale, na nona vakarautaki koya na Gone Turaga o Jisu, e kila vinaka o koya na gauna me na vakarau tekivutaka kina na nona cakacaka. Ni vakila ni sa tiko vata kei koya na kaukauwa ni Kalou sa drodro mai vua, me vakarau gole yani ka qarava na itavi e kacivi koya kina na Kalou. Da kila tale ga na gauna a papitaiso kina na Gone Turaga o Jisu, a rairai mai na ruve, na ivakatakilakila ni Yalo Tabu, kei na domo a rogo mai, oqori na noqu gone ni toko, au sa dau vinakata vakalevu, dau rogoci koya. Na ruve, na noda raica na nodratou sema vata na Kalou na Tamana kei na Yalo Tabu, ni vakarau me qarava na nona itavi na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ki vei keda ena yakavi edaidai, na bula vakaituvatuva. Sega ni da bula tu ga vakaveitalia. Dodonu me tiko na noda ituvatuva ena veisiga. Yadra mai na mataka, na cava na ka meda cakava me yacova yani na mataka, na loma ni siga, lai bogi, me vakaituvatuva na noda bula, discipline. Kevaka eda bula vata kei na Kalou, baleta na Kalou oqo na Kalou e discipline tu na nona ituvatuva me baleta na vuravura, me baleti keda, me vaka eda rogoca tiko ena yakavi vinaka edaidai. Na Gone Turaga o Jisu e matata vakavinaka na nona kilai koya ni semati koya tiko ki vua na Kalou. Na Kalou na Tamana, koya a talai koya mai vuravura. E kila vinaka tale ga na nona mission. A cava na nona inaki ni nona lako mai vuravura? Au sa lako mai vuravura meu mai vakasaqara, meu mai vakavula na ka sa yali. Meu solia tale ga na noqu bula me kedra ivoli na lewe vuqa. Ya na mission e lako mai kina, e talai mai kina na Gone Turaga o Jisu. Ena nodratou tuvatuva na Kalou e lewe tolu. Ka da kila ni koto kina e dua na itavi e talai mai kina e vuravura baleta na nona lomani keda na Kalou. Lomani keda na Kalou, ni sa lomani keda, sega ni vinakata meda rusa, se meda mate, se meda malumalumu, se meda mataboko, me kakua ni matata tu na noda ilakolako. Lako mai na Gone Turaga o Jisu ena dua na veitalai e yaco mai kina e vuravura me mai lako mai me mai vakasaqara ka vakabula na ka a yali mai na itekivu. Eda sa vakayalia kina na noda veikilai kei na Kalou kei na irairai eda a buli kina mai vei rau na vuda. Sa qai talai mai kina na Gone Turaga o Jisu Karisito me mai vakalesui keda tale, meda lesu tale ki vua na Kalou ena vuku ni nona loloma levu. Nona mission na Gone Turaga o Jisu Karisito matata, mai na vale ni manumanu ki na kauveilatai. Matata vakavinaka na nona cakacaka. Ia, e sega ni cakacaka taudua, eratou cakacaka vata na Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu, me vakavotukanataki kina e dua na ituvatuva, tuvalaka na Kalou me baleti keda na tamata. Ki vei keda na yakavi edaidai, na noda bula, dua na ituvatuva talei e vakayacora na noda wasewase o Suva ena loma ni macawa sa oti. Na veivakalotutaki. Au sega ni calata ena dua na bogi meu rogoca, vakarorogo kina. Na talei ni tukuni yalo, na vosa ni Kalou, na veivakararamataki e vakayacori tiko baleta na veika sa tara tu na noda vanua. Dua na ituvatuva talei e tuvalaka na iwasewase o Suva. Vakatalega kina na Siga Tabu sa oti, na ituvatuva e tuvalaka na lotu Wesele ena nodra vakaitavi na Junior MYF. Na nodra tukuni yalo, na nodra sa raica na bula, era sa kila na dina, se ra gone, era sa tekivu mera vakila na vinaka ni Kalou oqo kei na nodra solia na nodra muri me vakadisciplinetaki ira na nodra ilakolako kei na nodra bula sa tu e matadra. Sa dua na ka talei, sa dua na ka na noqu marautaka me yaco sara ni dua na cauravou e a tukuni yalo i ke, e lai tukuni yalo tale ga i kea. Dua na ka na noda vakavinavinakataka o keda ni da raica na veika sa tara tu na noda Viti ena gauna qoka. Discipline ni bula, baleta eda qarava e dua na Kalou e discipline. Sega ni tuva tu ga vakaca na veika e baleti koya. Kena ibalebale na noda bula, tubutubu, keda na qase ni lotu, dauniveisusu, na noda tuvalaka na noda bula ena loma sara ga ni noda vuvale, ki vei ira na luveda, ena loma ni noda valenilotu, ena noda itikotiko, ena noda koro, me tuvalaki vakavinaka. Baleta na Kalou eda qarava e Kalou e dau tuvatuva, e tuvalaka vakavinaka na itavi se na veika e tuvalaka me yaco kina vei keda na bula, yaco kina vei keda na veisereki ni Kalou, e? Na kena ikarua, na noda kilai keda vakavinaka. Jisu e kilai koya sara ga vakavinaka. Tukuna o koya na siga nikua, na iVola Tabu oqo sa na qai vakayacori ena daligamudou. Oqo na ka a parofisaitaki me baleti au, e au na Luve ni Kalou, meu vakayacora na cakacaka e talai au mai kina o Tamaqu. Matata vakavinaka na nona itavi. Kevaka eda raica na tiki ni lesoni qoka, ni sa lumuti au ko koya, meu cava? Meu tukuna na vinaka vei ira era sa dravudravua. Matata vinaka tu na nona cakacaka. Meu vunautaka na sereki vei ira era bobula, kei na rai tale vei ira sa mataboko. Meu vagalalataki ira era sa mavoa. Meu vunautaka na yabaki vinaka i Jiova. Matata na noda itavi, e matata na noda ilakolako, ni da semati keda tiko vakavinaka ki vua na noda Kalou. Eda kilai keda tiko. O cei o yau? Na cava au cakava tu i ke? Au lako mai vei? Au lako tiko ki vei? Na cava na ka e dodonu meu vakayacora? Na noda kilai keda, meda kilai keda vakavinaka. E dua na vuli dau lai vakayacori tiko vei ira na tiko na vale ni dau veivakadodonutaki, na Christian counseling. Na kena ulutaga, meda kilai keda, mera kilai ira, o cei o ira ena rarama ni vosa ni Kalou. O cei o ira ena rarama, se o cei o yau ena rarama ni vosa ni Kalou. E? E sega ni da buli mai meda mai tu ga. E dodonu meda dikevi keda. Eda biu mai ki vuravura ena dua na inaki. Meda kilai keda ena rarama ni vosa ni Kalou kei na ka o vakabauta. O cei o yau? O cei o yau? O cei? Au na yacaqu o Joana. O cei au kai Kadavu? Sega. O yau na luve ni Kalou. O yau na luve ni Kalou. Au lako mai vua na Kalou, au luve ni Kalou, au tiko e vuravura, sega ni vakacalaka, e tiko na inaki e solia vei au na Kalou meu qarava e vuravura. Me matata, me matata na noda itavi. Kevaka wale ga eda semati keda tiko vakavinaka ki vua na noda Kalou. Me vaka na nodratou cakacaka na lewe tolu vakalou ena itekivu ni gauna papitaisotaki kina na Gone Turaga o Jisu. Vei keda na qase ni lotu, vei keda na ivavakoso, o cei o yau? A cava na noqu itavi ena loma ni vavakoso oqo? E vei na vanua mo dau tu kina ena gauna e dodonu mo tiko kina? Meda kilai keda vakavinaka. Ni da sa kilai keda vakavinaka, ena matata, e matata na noda itavi. Ena rawa wale ga ena nomu semati iko vakavinaka ki vua na Kalou, baleta na cava? O koya na sala, o koya na vu ni dina kei na vu ni bula. Kevaka e sega, ena sega ni matata na noda ilakolako, sega ni matata na noqu itavi, au sega ni kila na cava na ka e tuvalaka vei au na Kalou. Na Kalou, na Kalou vakaituvatuva, tuvalaka oti tu mai na noda bula. Da kila ni kacivi o Jeremaia, qai tukuna o koya vei Jeremaia, Jeremaia, ni bera ni o kunekunetaki au sa kilai iko. Ni bera ni o sucu mai, au sa vakatabui iko, lesi iko me nodra parofita na veimatanitu. Kena ibalebale, o keda e sa tuvalaki oti tu na noda bula. Sa tu na ituvatuva e tuvana na Kalou ki na noda bula. Ia e dua na ka, ena so na gauna e sega ni matata vei keda. Vakavinavinaka vei ira na cauravou, goneyalewa era sa soli bula, soli bula donu ena yabaki 12. E dua na ituvatuva ni lotu Wesele. 12 na yabaki sa solia na bula vei Jisu. Baleta na cava? Me matata kina na nomu itosotoso ena vuravura eda tiko kina edaidai. Kevaka e sega, eda na tu ga vakaveitalia. Sega ni matata e vuqa na ka. Jisu, matata vinaka na nona lako mai, tekivu mai na vale ni manumanu ki na kauveilatai. Ni yaco ki na kauveilatai, e cava e tukuna o Jisu? Sa oti. Complete. Finished. Veika e vakayacora. Lako mai na Gone Turaga o Jisu me mai vakasaqara, vakabula na ka sa yali. Ena cava sa yali? Na noda veiucui kei na noda itovo vata kei na Kalou, me rawa ni vakasinaiti keda na Kalou, meda kila na noda ilakolako kei na inaki eda tiko kina e vuravura. Vakavinavinakataka na Kalou, na Gone Turaga o Jisu, ni dusia tiko vei keda na sala. Matata kina na nona cakacaka. Dina ni vuqa na ka dredre tara na nona bula, ia tudei. Tudei. Sa vakabauta vei keda na siga edaidai, ena so na gauna e sega ni matata na noda ilakolako, baleta na cava? Baleta o keda sara ga vakataki keda eda bobula tiko mada ga o keda. Keda eda bobula tiko. Na cava na kena ibalebale ya? Eda bobula tiko vei keda baleta na noda vinakata meda muria tiko ga na lomada. Kevaka ko sa via muri au, kakua ni muria na lomamu. Colata nomu kauveilatai, ia muri au. Na bobula ki na lomada, me caka tiko ga na lomaqu. Kevaka au vinakata meu lako i kea, io na lako, ke sega sa kua tu mada ga. Bobula ki na ka o vinakata, na cava mo kania, na cava mo gunuva. Na keda irairai. O keda eda ivola i Karisito. O keda na masima me laurai na noda bula. Ni da vinakata meda mai cakacaka vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito, meda rokataka tiko na bula ni Gone Turaga o Jisu Karisito, meda rawa ni kauta tiko kina ka tomana tiko kina na nona cakacaka ni veisereki, ni veivakabulai, ni veivakararamataki a mai cakava e vuravura na Gone Turaga o Jisu. Meda tovolea, meda sereka mada, meda vagalalataki mai na noda bobula. Au vakabauta ni bolei keda vakalevu na noda vinakata ga meda dau cakava na lomada, ka da sega ni nanuma meda cakava na loma ni Kalou. Ia, eda na sega ni rawata vakarawarawa, eda na rawata ga ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Sega ni da na rawata vakarawarawa. Vakavo, keda kerea na kaukauwa ni Yalo Tabu me sereki keda, me rawa ni da cakava na loma ni Kalou. Kevaka dou sa lomani au, dou talairawarawa ga ki na noqu ivunau. Ena so na gauna au vakabauta ni bolea tu vakalevu na noda bula. Au vakarautaka tiko na ivunau oqo, au vakaraica tiko na noqu bula. So na gauna au vinakata ga me caka na lomaqu. Ia au kila ni sega ni vaka na loma ni Kalou. Kalou e vinakata ga me caka na lomana, me rawa ni o kila kina na kaukauwa, na vinaka, na kalougata ena yaco vei iko ni ko sa guilecavi iko. O sa biuta laivi na nomu nanuma kei na ka e tu vei iko kei na nomu kaukauwa, ko sa qai muria ga na loma ni Kalou. Talei kina ni Gone Turaga o Jisu, nona mai vakayacora na nona itavi e matata. E mai vakayacora sara vakavinaka na nona itavi, me vaka eda wilika ena iVola Tabu. Na kena ikatolu ni tikina, au nanuma me sa iotioti tale ga ni point au via sereka na yakavi edaidai, sa i koya na kaukauwa ni Yalo Tabu. Na noda toso tiko keda, meda toso tiko ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Me toso na lotu ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Me vaka eda raica ena kena tekivu na lotu taumada. A tukuni vei iratou na tisaipeli, mo dou waraka na kaukauwa. Koya mo dou qai waraka na kaukauwa ni sa yaco mai, dou toso. Kaukauwa ni Kalou meda cakacaka kina. Na kaukauwa ni Kalou me toso kina na noda qarava na itavi ena vuravura oqo. Baleta e sega ni ka rawarawa, e rawata ga na kaukauwa ni Kalou. Da raica na bula nei Paula, na veika e vakayacora ena nona kauta tiko na itukutuku vinaka. E nanuma o koya me lai vakacacani ira na sa lotu taumada. Ia a sega ni yaco na lomana. A sega ni matata vua na ka e cakava tiko, e sega ni kilai koya vakavinaka, takoso na Kalou me solia vua na kaukauwa, me veisautaki koya, me kila na cava na dina, na cava na Kalou e qarava, kei na veika ena vakayacora. Ka dua na nona tamata yalodina e digitaka na Gone Turaga o Jisu se na Kalou me kauta na itukutuku vinaka. Lako ena kaukauwa ni Yalo Tabu vei keda na noda veiqaravi, ena loma ni noda ivavakoso, ena noda vuvale, ena vanua, ena lotu, ena veiyasana kece ga. Eda na gadreva na kaukauwa ni Kalou, na kaukauwa ni Yalo Tabu me curumi keda, me vakasinaiti keda, me rawa ni da rawata kina na noda itavi. Kaukauwa cava eda duri kina? Meda kakua ni duri ena kaukauwa ni ka eda kila, se kaukauwa ni veika e tu vei keda. Cava tale eda vakararavi kina? Vakararavi ki na kaukauwa ni Yalo Tabu, na kaukauwa ni Kalou, meda qarava kina na noda itavi, toso kina na noda cakacaka, eda qai raica na talei ni lako vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena cakacaka eda qarava ena veisiga, na noda itavi, eda tiko ena dua na vuravura, sega ni tu vakadua, eda sega ni tiko vakadua. Eda kacivi, eda biu mai ki vuravura, me vaka au sa kaya oti, na noda kilai keda, a cava na ka eda mai cakava, eda lako tiko ki vei, eda na cava i vei. Eda kila na bula e toso, sega ni da tu ga vakadua. Sucu mai, gone, cauravou se gone yalewa, vakawati, toso toka. E vaka tale ga kina na noda qarava na noda itavi. Na itavi eda qarava, meda kila e tiko na kena icavacava. Se cava na ka eda na taukena, se cava na ka ena soli vei keda. Ia oqo na itinitini ni veika kece ga, na Dauvunau 12, 13. Tou rogoca na itinitini ni ka kece ga oqo. Rerevaka na Kalou, muria na nona ivunau, sa i koya oqo na itavi kece ga ni tamata, ni na lewa na cakacaka kece ga na Kalou. Kei na ka vuni kece ga eda qarava, eda cakava, se vinaka se ca, ena sauma na Kalou ena noda bula. Au sa nuitaka vei keda ena mataka edaidai, na noda tiko e vuravura, ni Kalou eda qarava, Kalou vakaituvatuva, discipline. Me discipline tale ga na noda bula, noda vakayagataki gauna, noda vakayagataka na noda iyau, na veika eda vakayacora meda raici matua tiko na Kalou. Baleta na Kalou oqo na Kalou e vakaituvatuva. Discipline, matata na nona cakacaka. Au nuitaka ni na vukei keda me vaya tale ga na noda bula ni muri koya. Noda qarava na itavi. Matasere, vinaka vakalevu. Na vanua oqo dodonu mera tiko kina, o keda tale ga e dodonu meda tiko i ke. Dina so na gauna e sega ni da yaco mai. Kevaka eda nuitaka na Kalou kei na lomana me vakayacori, e dodonu meda tiko ena vanua e dodonu meda tiko kina. Ia na bula nei Paula, me vaka au wilika na iotioti ni noda lesoni, ni da qarava na noda itavi ena yalo dina, ena yalo qaqa ni vakasinaiti keda na Kalou, ka da sega ni ceguoca, ka da yalodina tiko ki na itavi eda qarava, ena matata na noda icavacava. Matata na noda icavacava, noda itekitekivu, noda icavacava. Me vaka na bula nei Paula, sa voleka noqu liviraki, a voleka na gauna meu oti kina. Au sa ciciva oti na cere, au sa vala oti ena ivola vinaka. Cava sa vo? Sa na noqu ga na isala vakaturaga. Sa waraki au na isala vakaturaga ni yalododonu. Ya na vanua ena cava kina na noda ilakolako ni da kilai keda vakavinaka. Sega ni buawa na noda itavi ni da qarava, eda kila na noda icavacava. E? Keda kacivi ena yakavi edaidai, eda masima, eda rarama, eda ivola i Karisito. Eda veiqaravi ena vuku ni itavi a mai qarava o Jisu Karisito. Dou qai lako yani i vuravura, eda talai meda lako, meda qarava na itavi ena inaki e biuti keda mai kina e vuravura na noda Kalou. Sega ni da mai tu wale ga. E tiko na itavi ka da sa toso sara tiko me yacova na gauna eda na veitata kina kei na noda Kalou. Au sa nuitaka ni da na vakasinaiti ena nona kaukauwa. Da na raica tale mada na noda bula meda kilai keda vakavinaka se o cei o yau. Cava na ka e tu i ke, baleta na Kalou qarava matata na nona ituvatuva me baleta na noqu bula sa tuvalaka oti tu. Sa dodonu ga meu raica tale vakavinaka ena noqu semati au tale vakavinaka ki vua na noqu Kalou. Sa nuitaka ni na vakalougatataka na Turaga na nona vosa eda sa rogoca rawa ena mataka edaidai. Me vaka au sa tukuna tiko, na bula nei Paula sa kila na nona icavacava. Sa waraki au na isala vakaturaga ni noda Kalou. Emeni.